Дзэ кӏуачӏэкӏи пӏурыр сыдигъуи щыгугъын ылъэкӏыщтыгъ. Ахэмэ ятхьэр шъхьафитныгъ, яхабзэр зэо-бан. Михаил Лермонтов. Адыгэ оркъхэм ежьхэм ашъхьэкӏэ зэрыгъуазэщтыгъэ шэн-зекӏуакӏэу оркъ хабзэкӏэ заджэщтыгъэхэр къыхахыгъагъ. Мыщ дэжьым гущыӏэу оркъым мэхьанэу къытыщтыгъэр лӏэкъо лъэшыгъэм зэрепхыгъагъэм имызакъоу, хъулъфыгъэ дзэкӏолӏыр зыфэдэн фаем нахь тегъэпсыхьэгъагъ. Щыӏэкӏэ-псэукӏэм ищысэтехыпӏэу, ащ дакӏоу, хъопсагъоу ар зэрэгъэпсыгъэм къыхэкӏэу адрэ купхэм ащыщхэм ар зэралъытагъэр щысэтехыпӏэ зекӏуакӏэу ары. ӏо хэмылъэу, а хабзэм гъэцэкӏэгъэн фаеу къыдилъытэхэрэм ащыщыбэхэр зэпхыгъэхэр дзэкӏолӏым ищыӏэкӏэ-псэукӏэрэ ащ къыпкъырыкӏырэ шэн-зекӏуакӏэхэмрэ ары. Зэлъашӏэрэ адыгэ шӏэныгъэлэжьэу Бгъэжънэкъом зэрилъытэрэмкӏэ, ащ фэдэ культурнэ моделэу заом епхыгъэм ихьащырэу щысэкӏэ къэбгъэлъэгъон плъэкӏыщтыр гурыт лӏэшӏэгъухэм бусидо, дзэкӏолӏым игъогу зыфиӏоу япон самураир зэрыгъуазэщтыгъэ шэн-зекӏуакӏэу щыӏагъэр ары. Оркъ хабзэм щыщыбэхэр ащ яхьщырэу гъэпсыгъэх. Оркъ хабзэми, бусидо зыфиӏорэми нахь агъэлъэпӏэрэ шӏуагъэхэу къыдалъытэхэрэр лӏыгъэр, шъыпкъагъэр, гукӏэгъур, унапэ бгъэлъэпӏэныр, намысыгъэр, акъылышӏуагъэр арых. Адыгэ оркъ дзэкӏолӏым ищыӏэныгъэ къызыхъугъэм къыщегъэжьагъэу дунаир ехъожьыфэ зытегъэпсыкӏыгъагъэр амытхыгъэ оркъ хабзэхэр арыгъэ. Бзылъфыгъэм шъхьэкӏафэ фэшӏыгъэнымрэ гъэлъэпӏэгъэнымрэ ары анахь мэхьанэ зэратэу а хабзэм къыдилъытэщтыгъэмэ ащыщыгъэр. Бзылъфыгъэр ӏэпыӏэгъу къыкӏэлъэӏугъэмэ, ар хъулъфыгъэм ӏо хэмылъэу фигъэцакӏэщтыгъ. Ащ ыпашъхьэ щызэщыхьанхэр е щызэхъонынхэр емыкӏушхоу алъытэщтыгъ. Оркъ хабзэр икъу шъыпкъэу ыгъэцэкӏэным пае хъулъфыгъэм ишэн-зекӏуакӏэхэр нахьышӏу ышӏынхэмкӏэ ренэу ӏоф зыдишӏэжьын, ащ фэшӏ зыгорэхэмкӏэ ишӏоигъоныгъэхэм къакӏыригъэчын ыкӏи мэхэныгъэр зыхигъэзыжьынхэ фаеу хъущтыгъ. Зэкӏэ ахэр акӏуачӏэ къыхьыгъуаеу щытыгъэми, хъулъфыгъэм инамыс ащ къыухъумэщтыгъ, зыхэт цӏыфхэм лъытэныгъэ къыфаригъэшӏыщтыгъ ыкӏи лъэшэу щагъэлъапӏэщтыгъ. Лӏыгъэр зызэрэуушэтын умылъэкӏыщт къушъхьэ цакӏ, аӏощтыгъ адыгэхэм. Пыир укӏыгъэныр ащ хэбзэнчъэу щалъытэрэп, Ныбджэгъуныгъэр ащ щагъэлъапӏэ, ау щагъэлъапӏэ лъышӏэжьри. Ащ шӏум шӏу щыпагъохы, лъыр лъыкӏэ щарагъэпщыны. Лъэгъу мыхъунри шӏулъэгъум фэдэу щыгъунэнчъ. Уашъоми чӏыгуми шӏулъэгъуныгъэр ащагъэлъапӏэ. Михаил Лермонтов. Адыгэхэм мэхьанэшхо ратыщтыгъ къэзэрэщэнхэм. Пшъашъэмрэ кӏалэмрэ яӏахьылхэр зэрэзэзэгъхэрэм ыкӏи игъоу зэралъэгъурэм теткӏэ ары нахьыбэрэмкӏэ ныбжьыкӏэхэр къызэрэзэрэщэщтыгъэхэр. Ныбжьыкӏэхэр нахьыбэрэмкӏэ нэӏуасэ зыщызэфэхъущтыгъэхэр нысэщэ джэгухэр, илъэсыкӏэр адыгэхэм зыщагъэмэфэкӏыщтыгъэ гъэтхэ чэщ-мэфэ зэфэдизыгъор арых. Иныбджэгъухэмрэ ицыхьэшӏэгъухэмрэ иӏэпыӏэгъухэу кӏалэм зэригъашӏэщтыгъ пшъашъэм ыгу рехьмэ ыкӏи джащыгъум лӏыкӏохэр ащ ыдэжь ыгъакӏощтыгъэх. Иӏахьыл пшъашъэр, ары пакӏошъ, пэчыжьэми, кӏалэм къыщэныр емыкӏушхоу ыкӏи мыхъухэщтэу алъытэщтыгъ. Пшъашъэм идэкӏогъу къызысрэм, ышнахьыкӏэ е ышыпхъу нахьыкӏэ къыдисэу кӏалэмэ щаӏукӏэн ылъэкӏынэу янэ-ятэхэм яунэ унэ шъхьаф щыфагъэнафэщтыгъ. Ащ ежь анахь ыгу рихьырэр пшъашъэм кӏалэхэм къахихыщтыгъ. Анахь лъытэныгъэ зыфашӏэу къуаджэм дэсхэм, псэлъыхъом иныбджэгъу ыкӏи иӏахьыл благъэхэм ащыщхэу нэбгырэ заулэ пшъашъэм ыдэжь агъакӏощтыгъ. А купым щыщхэу анахьыжъхэр пшъэшъэ гъэтэджыпкӏэр зыфэдизыщтымкӏэ янэ-ятэхэм адэгущыӏэщтыгъэх. Нысэщэ орэдхэр къафаӏозэ, нысэр псэлъыхъом иунэ къащэщтыгъ. Нысэр илӏы хъугъэм иунэ исэу агъэмэфэкӏырэ апэрэ мафэм адыгэхэр нысащэкӏэ еджэх. Нысэ къэщэгъакӏэм пэгъокӏырэ бзылъфыгъэ нахьыжъхэм. Коц ащ тыратакъощтыгъ, шъэуабэ къыфэхъунэу раӏуалӏэзэ. Ахъщэу ӏэшӏу-ӏушӏухэу тыратакъощтыгъэхэм араӏуалӏэщтыгъэр ежьми, унагъоу къызэрыхьагъэми фэшӏыгъэ щыӏакӏэ яӏэ хъунэу ары. Нысэр унэм ращэным ыпэкӏэ игъогу мэлышъо тыраубгъощтыгъ, зыми фыщымыкӏэу нысакӏэр щыӏэнэу тыраӏозэ. Нысэм лэгъунэ фагъэнафэщтыгъ. Ащ ренэу игъусэщтыгъэх пшъэшъэ ныбжьыкӏэхэр. Джэгур заухкӏэ шӏухьафтынхэр афашӏыгъэхэу ахэр ядэжь кӏожьыщтыгъэх. Къэзэрэщагъэхэм яунэ, лэгъунэ ныбжьыкӏэхэр пчыхьэрэ къыщызэрэугъойхэти, къешӏэхэу, орэдхэр къаӏоу щызэхэсыщтыгъэх. Нысэр лэгъунэм есыфэ унагъом нысэщэ джэгум зыфигъэхьазырыщтыгъ. Джэгур зыщыӏэщт мафэм игъэкӏотыгъэу ахьакӏэнхэу гъомлэхэр агъэхьазырыщтыгъэх, лыр агъажъощтыгъ, агъажъэщтыгъ, къуае зыдэлъ нысэщэ хьалыжъохэр агъажъэщтыгъэх. ӏэшӏу-ӏушӏу зэфэшъхьафхэр агъэхьазырыщтыгъэх, адыгэмэ ялъэпкъ шъонэу бахъсымэ ашӏыщтыгъ. Нысэщэ джэгур зыщашӏыщтыгъэ щагум быракъ плъыжь къыщыпалъэщтыгъ, ащ чэфыгъо зэрэщыӏэр зэкӏэми ашӏэным пае. Кӏалэхэр ежьхэр джэгум къакӏощтыгъэх, пшъашъэхэр къегъэблэгъэгъэнхэ фэягъэ. Къырагъэблэгъагъэхэр щэджагъом ехъулӏэу къекӏуалӏэщтыгъэх. Джэгум зэкӏэ щыхъу-щышӏэхэрэр зэхэзыщэщтыгъэр джэгуакӏор ары. Джэгум къекӏолӏагъэхэр пчэгу хъурэе игъэкӏотыгъэм къеуцокӏхэти къешӏэщтыгъэх. Нысэр пчэгум къыращэти, къырагъэблэгъагъэхэр ахъщэкӏэ ащ хьалэлэу къетэщтыгъэх. Ащ нэужым кӏалэм иӏахьыл бзылъфыгъэхэм унэшхом нысэр ращэти, шъоурэ тхъурэ ыӏупшӏэхэм къащафэщтыгъ, ӏэдэб дахэ хэлъэу, шъабэу гущыӏэу хъуным пае. Зэкӏэри чэзыу-чэзыоу ащ кӏэрыхьэхэти, нэӏуасэ зыфашӏыщтыгъ, фэгушӏощтыгъэх, ӏаплӏ ращэкӏыщтыгъ. Ныом ышъхьэ рихьыжьэжьырэкӏэ заджэхэрэр хэбзэ гъэшӏэгъонэу щытыгъ. Нысэщэ орэд къаӏомэ, пщынэ еохэзэ, нысэр унапчъэм къыращалӏэу зилъэгъукӏэ, къэзыщагъэм янэшъ, ӏалъмэкъ цӏыкӏоу гъомылэ тӏэкӏурэ, щыгъын тӏурысэ заулэрэ, унэгъо ӏэпӏэ заулэрэ зэрылъхэр ытамэ едзэкӏыгъэу унэм ашӏуикӏыщтыгъ. Зэкӏэми зэхахэу ар тхьаусхэщтыгъ нысакӏэм унэм рифыгъэу ыӏозэ. Шъхьащэ фишӏзэ, нысэр ащ елъэӏущтыгъ унэм къыгъэзэжьынэу. Ащ къыриӏорэр зызэхихкӏэ, ныом ыгу къызӏэпишӏыхьащти, ынэпсхэр кӏилъэкӏыкӏхэзэ къыгъэзэжьыщтыгъ. Джаущтэу нысэм къыгъэлъагъощтыгъ ныом лъэкӏэу унагъом щыриӏэм лъытэныгъэ зэрэфишӏырэр. Унэгъо кӏоцӏым илъыгъэ зэфыщытыкӏэхэр шъхьэкӏафэ афашӏызэ агъэпытэщтыгъэх. Унагъом исхэм язэфыщытыкӏэхэр зэфэдэу зэпэщэчыгъэхэу щытынхэм фэшӏ нысакӏэр охътэ гъэнэфагъэм нахьыжъхэм алъэхахьэщтыгъэп ыкӏи адэгущыӏэщтыгъэп. Унэгъо хэбзэ зэхэтыкӏэм къыдилъытэщтыгъэ унагъом къихьэгъакӏэм лъэшэу фэсакъыгъэнэу. Зэмызэгъыныгъэ ыкӏи зэгурымыӏоныгъэ азыфагу къимытэджэным пае лӏыри джащ фэдэу шъузым янэ-ятэхэм алъэхахьэщтыгъэп. Ащ елъытыгъэ шэн-хабзэу щыӏэхэр загъэцакӏэкӏэ ары ныӏэп зэлъэхэхьанхэм пэублэ фэшӏыгъэ зыщыхъущтыгъэр. Анахь гъэшӏэгъоныр нысэм иӏахьылхэр джэгум къызэрэмыкӏощтыгъэхэр ары. Япшъашъэ зэрахэкӏыгъэр чӏэнагъэу ахэмэ алъытэщтыгъ. Арышъ, чэфынкӏэ телъхьапӏэ зиӏэхэр зиунагъо къыхэхъуагъэр арыгъэ. Ау ащ нахьи нахь гъэшӏэгъоныжьыгъэр къэзыщагъэр ежь иджэгу зэрэхэмытыщтыгъэр ары. Ар зыпкъ къикӏыщтыгъэр адыгэ шэн-зэхэтыкӏэу щыӏагъэм тетэу зэращыукӏытэрэм пае къэзыщэгъакӏэр лӏакъом щыщ нэжъ-ӏужъхэм зэралъэхэмыхьэщтыгъэр ары, къыщагъэм илӏы хъугъэу ядэжь къехьажьфэ джаущтэу ар алъэхахьэщтыгъэп. Апэрэ еплъыгъомкӏэ зэкӏэ ахэр къыгурыӏогъаехэу къыпщэхъу, акъылышӏогъэ гъэнэфагъэ ахэлъэу щымытыгъэмэ. Сыдигъокӏи адыгэ шэн-зэхэтыкӏэм тетэу хъулъфыгъэмрэ бзылъфыгъэмрэ, нахьыжъымрэ нахьыкӏэмрэ язэфыщытыкӏэхэр къахэщэу зэтеӏэжагъэхэу щытыгъэх. Кӏуачӏэуи густырыгъэуи ахэлъыр шъхьаихыгъэу къызыщилъэгъун алъэкӏыщтыгъэр зэо-банэхэр, къашъохэр ыкӏи орэдхэр арых ныӏэп. Уӏагъэ ар, лъыр къыпэчъы, ежь ар зэхишӏэрэп, зэхихрэп. Михаил Лермонтов. Зыӏэпкълъэпкъ зэпыкӏыгъэр е зэо-банэм уӏэгъэшхо щыхъугъэр ары кӏапщэ зыфашӏыщтыгъэр. Зэкӏэри жъи кӏи ащ къекӏуалӏэщтыгъэх. Ауми зибэ ащ хэлажьэщтыгъэр ныбжьыкӏэхэр арых. Сымаджэм ыгу къаӏэтыным, арагъэчэфыным пае шъхьадж гъэшӏэгъон е щхэн горэ къызэриугупшысыным, жэбзэшӏоным пылъыгъ. Ащыгъум уӏагъэм еплъыгъэн фае. Бисмиллахь рахьман рахьим. О, сэ шӏуагъэу хэлъыр бэдэд. Лъэ тесэлъэкӏыкӏи зыщаӏ. ӏазэм шхончыщэр уӏагъэм ыпкъышъол къыхихыжьынэу зыщыригъэжьэным Шыкӏэпщынагъохэм орэдышъо макъэу пщынэм къырагъэтыщтыгъэр зэхьыщырыгъэр сымаджэм ищэӏу макъ арыгъэ. Сыд фэдиз къин ещэчми, дзэкӏолӏым мэхагъэ къызхигъафэ хъунэу щытыгъэп. Тӏу ныӏэп къэнэжьыгъэр, мырары, мары зыщаӏ, мары фэсакъ, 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 мары, мары, мары. Арыти, зиакъыл зышъхьарихыгъэ уӏагъэм зыгорэкӏэ ишӏэ хэмылъэу къэщэӏумэ, а пщынэ макъэм зэхаримыгъэхынэу ары зыщыгугъыщтыгъэхэр. Кӏапщэр чэщым рагъажьэщтыгъ ыкӏи нэфшъагъом аухыщтыгъ. Мыр чъыен ӏони ежьэщт. Арышъ, пчэдыжьы нэсы хэшъумыгъэчъый. Пчэдыжьы зыхъурэм сыхьаты зытӏущэ дэгъоу жъугъэчъые. Къыхэшъудз джы. Дунаим щызэлъашӏэрэ хирургэу Пироговым зэритхыщтыгъэмкӏэ, Адыгэ хирургхэм яӏэзакӏэ нэӏуасэ зыфишӏыгъагъ. ӏэпкъ-лъэпкъхэр зэпыкӏыгъэмэ е уӏагъэмэ, ахэр памыхыхэу ежь арагъэшӏэгъэ шӏыкӏэ-амалхэмкӏэ а ӏазэхэм зэрагъэхъужьыщтыгъэр ащ игъоу ылъэгъущтыгъ. Мыщ дэжьым лӏэхэрэри ащ фэдизэу багъэп. Ащ пыдзагъэу хирург цӏэрыӏор зэуцолӏэжьыщтыгъэр адыгэ хирургхэм яӏэзакӏэ зызщегъэгъуазэм, ежь илъэхъан медицинэм щагъэфедэщтыгъэ шӏыкӏэхэм яхъырэхъышэу зэрэхъугъагъэр ары. Адыгэ бзылъфыгъэ ӏэзакӏохэм уз зэфэшъхьафхэр шӏыкӏэ-амалыбэхэмкӏэ агъэхъужьыщтыгъэх. Ахэмэ ащыщыгъ шъорэкӏыр къямыгъэузыгъэным пае ӏэзакӏэу игъэкӏотыгъэу агъэфедэщтыгъэр. Япшӏыкӏуйнэрэ лӏэшӏэгъум ипэублэ шъыпкъэ француз зекӏоу ыкӏи дипломатэу Абри де ла Мотре ытхыгъагъ шъорэкӏ къемыузыным пае адыгэ бзылъфыгъэ ӏэзакӏохэм пшъэшъэжъые цӏыкӏум уц зэрэхалъхьэгъагъэр ылъэгъугъэу. Мыщ дэжьым къэӏогъэн фае ар адыгэхэм адэжь щыӏэу минрэ шъиблырэ пшӏыкӏузырэ илъэсым зэрилъэгъугъагъэр. Шъорэкӏ къямыузыным пае Европэм уц ахалъхьэу зыщырагъэжьагъэр минрэ шъиблырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏухырэ илъэсыр, нэмыкӏэу къэпӏон хъумэ, ащ ыуж илъэс тӏокӏиплӏырэ тфырэ тешӏэжьыгъэу ары ныӏэп. Шъыпкъэмкӏэ, япшӏыкӏуйнэрэ лӏэшӏэгъум ипэублэ адыгэ бзылъфыгъэхэр шъорэкӏым зэреӏазэщтыгъэхэр научнэ, медицинэ лъапсэм тегъэпсыкӏыгъэу плъытэнэу щытэп. Арэу щытми, лӏэшӏэгъу пчъагъэм лъэпкъым ӏэзакӏэу ыгъэфедэщтыгъэхэм мымакӏэу яшӏуагъэ къызэрэкӏощтыгъэр ахэмэ къаушыхьаты. Ошӏэ-дэмышӏэу къэкӏогъэ хьакӏэр Тхьэм ишӏухьафтын. Михаил Лермонтов. Хьакӏэр зэрагъэлъапӏэщтыгъэр анахь нэшэнэ шӏагъоу адыгэхэм ахэлъхэм ащыщыгъ, ытхыщтыгъ дзэ зэо ӏофхэм язэгъэшӏэн пылъыгъэ Дубровиным. Хьакӏэр бысымымкӏэ анахь цӏыф лъапӏэу ахэмэ алъытэ. Ар ыхьакӏэнэу, къаушъхьакӏуным щиухъумэнэу, ащ пае ищыӏэныгъэ ытынми фэхьазырынэу бысымым ипшъэрылъыгъ. Къызыхэкӏыгъэ лъэпкъми илӏэкъо-лъэшыгъи ямылъытыгъэу хьакӏэ пстэуми зэфэдэ фитныгъэхэмрэ амалхэмрэ яӏагъэх. Хэтрэ цӏыфэу урамым рыкӏорэм сэлам арихыгъэмэ, ащ ипэгъокӏэу къыраӏожьыщтыгъ, Къеблагъ. Адыгэм зэрифэшъуашэу хьакӏэм ипэгъокӏын къызщыригъажьэщтыгъэр ащкӏэ амал зиӏэ унагъо пэпчъ шъхьаф шъыпкъэу, бысымхэр зэрыс унэмрэ нэмыкӏ бгъагъэхэмрэ апэӏудзыгъэу хьакӏэщкӏэ заджэхэрэ унэ щагум зэрэдишӏыхьэщтыгъэр ары. Адыгэ унагъом анахь хэшыкӏыгъэ унэгъо ӏапӏэу иӏэмкӏэ ар зэтригъэпсыхьэщтыгъ. Хьакӏэщым ипчъэ чэщи мафи зэӏухыгъагъ, ащ ишӏуагъэкӏэ хэти емыупчӏыжьэу гъогурыкӏор ащ еблэгъэн ылъэкӏыщтыгъ. Хьакӏэр езымыгъэблэгъагъэм е ащ ынапэ къэзыухъумэн зымылъэкӏыгъэм егъэшӏэрэ емыкӏушхо ежь ышъхьэкӏи, иунагъокӏи, илӏакъокӏи къызыфихьыжьыщтыгъ. Хьакӏэм игъусэу унэм насыпыр къыдехьэ, аӏощтыгъ адыгэхэм. Хьакӏэ къыфэкӏуагъэу бысымым зэришӏагъэм лъыпытэу сэлам рихызэ ащ пэгъокӏыщтыгъ, дэӏэпыӏэзэ шым къыригъэпсыхыщтыгъ ыкӏи хьакӏэщым ригъэблагъэщтыгъ. Хьакӏэр къызыкӏогъэ уахътэм бысымыр имысэу къытефагъэмэ, бысымгуащэр игъунэгъу елъэӏущтыгъ хьакӏэм пэгъокӏынэу ыкӏи хъулъфыгъэхэм ащыщ къэкӏожьыфэ хьакӏэм дыщысынэу. Хьакӏэм иӏашэ къызпихти, бысымым ритыщтыгъ, а ӏашэр хьакӏэщым идэпкъхэм апалъэщтыгъ. Хьакӏэм шыу къамыщыкӏыр пчъэ икӏыпӏэм фэгъэзагъэу пилъагъэмэ, ащкӏэ бысымым гуригъаӏощтыгъ чэщ-мэфищым къехъу зэрэщысыщтыр. Шыу къамыщыпэр пчъэ икӏыпӏэм гъэзагъэмэ, бэрэ щымысыщтэу ары къикӏыщтыгъэр. А уахътэм къыщыублагъэу хьакӏэм ищынэгъончъагъэкӏэ, ипсауныгъэкӏэ, ары пакӏошъ, ыгу изытеткӏэ бысымым пшъэдэкӏыжь ыхьыщтыгъ. Хьакӏэ къызэрыкӏохэм афэшъхьафэу къафакӏощтыгъэх нэмыкӏрэ хьакӏэхэри. Тхьамыкӏагъо къызэхъулӏэгъэ лъэӏуакӏохэри, зимылъку машӏом хэстыхьагъэхэри, узышхоу къежьагъэм зибылымхэр зэтригъэлӏагъэхэри. Зы адыгэ горэми ахэр римыгъэблэгъэнхэ ылъэкӏынэу щытыгъэп. Фэшъхьаф шъыпкъ, лъэӏуакӏо горэ хьакӏэу къыфэкӏуагъэмэ, ар ашӏодаушэу рыгущыӏэщтыгъэх. Адыгэ хабзэр агъэцакӏэзэ, ыцӏэкӏи, зыщыщ лӏакъомкӏи, къыздикӏыгъэмкӏи, зыуж ит ӏофымкӏи хьакӏэм еупчӏынхэ фитыгъэхэп. Зыщыщыри аримыӏоу, ар адыгэхэм адэжь хьакӏэу щыӏэн ылъэкӏыщтыгъ, ипсауныгъэ фэшъхьафкӏэ ащ зыгорэмкӏи еупчӏыщтыгъэхэп. Хьакӏэр зэрэхьакӏэрэ шхыныгъо шъхьаӏэм игъэхьазырын бысымхэр ащ лъыпытэу фежьэщтыгъэх. Зыгорэкӏэ хьакӏэ къафакӏомэ рахьакӏэнэу агъэшхэрэ мэлыр ащ фаукӏыщтыгъ. Гъомылэ шъхьаӏэр къагъэхьазырыфэ хэӏэнэу анахь шхыныгъо дэгъухэр зытет ӏанэ хьакӏэм къыфахьыщтыгъ. Хьакӏэм гуагъэтӏысхьэщтыгъ зэкӏэми анахьыжъыр, зэкӏэми анахь лъытэныгъэ зыфашӏырэр. ӏанэм пэс хьакӏэм ифэӏо-фашӏэхэр фэзгъэцакӏэщтыгъэхэр ежь бысымыр, ыкъу е иӏахьыл ары. Хьакӏэр изакъоу къагъанэщтыгъэп.